Jadi, kalau kito mangaji, indak ado gunonyo ibadah nan lain sabalun disalamaikkan ibadah sumbayang. Parhubungan mutlak antara hamba dengan Allah, yaitunyo di dalam sumbayang. Dan siko kito marasokan makrifat yang paling tertinggi. Sabab ado istilahnyo di situ, sifat nan disambah, yang manyambah, nan dipasambahkan, dan tampek manyambah di dalam sumbayang. Kalau indak ado sumbayang, tidak ada persembahan. Jadi, di siko awak mangaji, tubuah ibaraikkan bingkai camin, diri nan kumbali ka Nur Muhammad ibaraikkan camin, bayang-bayang di dalam camin ibaraikkan sifat Allah nan nyato di diri awak. Sedangkan urang nan bacamin ibaraikkan zat Allah nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Kito ndak paralu mamandang kapado urang nan bacamin. Tapi sanyato bayang-bayang di dalam camin, pasti di sinan urang nan bacamin. Iyo apo indak? Ah, kito ndak paralu mancaliak bantuak garam. Tapi kok lah taraso masin, bararti di situ garam. Kito ndak paralu mancaliak tubuah gulo. Tapi kok taraso manih, bararti situ gulo. اللهم صل على سيدنا محمد سر الوجود ومرشد الموجود وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت عينيه من جمالك وقلبه من جلالك ولسانه من لذيذ خطابك. Dihormati kepada Bapak Wali Nagari Sisawah selaku presiden di negara kecil, pimpinan kita, kita hormati. Kemudian kepada Bapak Ketua KAN, Kerapatan Adat Nagari, LPN, dan seluruh jajaran pemuka adat, para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Dihormati para alim dan ulama, imam khatib, bila dan maulana yang hadir pada malam yang berbahagia ini. Kemudian dihormati jajaran seluruh, yaitunya kepala jorong beserta perangkat-perangkat, seluruh bapak-bapak, ketek ndak dibawo namo, gadang ndak dibawo gala, yang hadir pada malam ini dihormati. Kemudian seluruh ibu-ibu selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari, nan iduik tampek banaza, nan mati tampek bakawua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnya kita yang hadir pada malam yang berbahagia ini, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kepada Allah Rabbul Qadir Jalil. Mangaji kito daripado alih, mambilang daripado aso. Nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangat banyak dibarikan kapado kito. Semenjak daripada bertemu antara roh dengan tubuh, sewaktu kita berada di dalam kandungan ibu, sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan mako barupo limbago, ampek bulan makonyo bernyawa. Setelah tajali nyawa di dalam tubuah bayi dalam kandungan, di situ kito lah mulai bertimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan labiah, kito diizinkan oleh Allah lahir ke bumi ini. Sampai saat sekarang ini, yang namanya nikmat Allah tetap menyertai kita. Jadi, sapanjang nikmat dan rahmat Allah yang diberikan kapado kito, alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Sabalum kito pandang alam yang leba, tolong caliak dulu nan dakek, yaitunyo diri kito. Sangat banyak nikmat Allah nan nyato di dalamnyo. Sabagaimano Allah bapasan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi, Allah manyuruah kito mancaliak nan ado di dalam diri. Kanapa? "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Barang siapa kenal akan dirinya, maka sungguhnya orang itu kenal akan Tuhannya. Kok kenal kito dek diri, tahu kito dek Tuhan. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Nikmat Allah nan paliang gadang, hadir Allah dengan awak. Kemudian, salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baliau adalah seorang nabi yang sangat mencintai umat manusia, melebihi daripada cinta kepada diri baliau sendiri. Baliau adalah Nabi Muhammad, rela mengorbankan segala-galanya, semuanya dipersembahkan demi umat. Jadi, kito selaku umat Nabi, perbanyaklah bersalawat kepada Nabi. Sebab kato Nabi, "Selawat umatku kepadaku bagaikan kulit dengan dagingku." Baa bantuak dakek kulik dengan daging, begitulah dekatnya salawat seorang amba kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, perbanyak bersalawat. Coba bayangkan, ibu bapak sekalian, Allah suruh kita mengerjakan wajib solat. Yang Allah tu ndak ado solat doh, Pak. Sebab yang disambah Allah. Disuruh oleh Allah kita berzikir, Allah tu ndak ado zikir doh. Yang disabuiknyo apo dek Allah? Tuhan tu bana bernamo Allah. Tapi disuruh oleh Allah kita bersalawat, Allah itu terlebih dahulu bersalawat. Lihat Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat Allah bersalawat ke Nabi. Allah yang menjadikan Nabi mau bersalawat ke Nabi. Tapi yang dipanggil oleh Allah bukan manusia, tapi orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi ucapkan salam dengan sempurna. Kalau kita bersalawat ke Nabi, walaupun satu kali, Nabi berjanji, "Sallallahu alaihi biha asyara," Allah bersalawat 10 kali. "Wa huta anhu asyara sayyi'at," dicampakkan doso 10. "Wa rufi'a lahu asyara darajat," diangkek darajat 10. Jadi, sakali Nabi diagiah, 30 dapek dek awak. Jadi, nampaknyo salawat ko, Pak, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun Nabi nan ka diagiah salawat, nan ka salamat adolah kito. Sebab kito ko iduik ka batamu jo mati, dunia ka baganti jo akhirat. Iyo tu? Kan iyo? Ah, salamat awak. Batanyo ambo ka kito, kito rancana ka masuak sarugo atau ka masuak narako? Sabanyak ko awak ndak ado sorang jo nan mamiliah masuak narako. Ndak. Jadi, rancana kito ko ka masuak sarugo sadonyo. Singgah di narako sabanta baa. Jadi, rancana taruih ka sarugo ko nyo ko. Walaupun tingga nan sumbayang. Pi nan rancana tetap jo masuak sarugo. Iyo, ya. Insya Allah, kok lai ado awak mangaji, karajokan sunnah, insya Allah sarugo tu untuak itu gunonyo. Tapi tolong yakin, ibu bapak sekalian, 6.666 ayat di dalam Quran, ndak ado satu ayat pun mangatokan sarugo panuah, Pak. Tapi ayat nan mangecekkan narako panuah. Kalau narako panuah banyak ayatnyo. Salah satu dalam surah As-Sajadah, "La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Sungguh Aku penuhi neraka Jahanam, isinya jin dan manusia, panuah. Tapi satu ayat pun tidak ada yang mengatakan sorga penuh. Hanya permohonan kita, Pak, Bu, walaupun ndak panuah sarugo tu, nan pokok awak lai masuak. Kan iyo nak, ah? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelum pengajian kita teruskan, ambo selaku hamba yang dhaif, terlebih dahulu meminta maaf kepada ibu bapak teman saudara. Mana tahu di dalam pengajian ini, dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang, manusia bersifat khilaf. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain ilalang. Lunak kecek ambo, kareh juo manuruik awak. Jan dek ulah mangaji lo, Pak, baradas antaro kito jo kito. Kok ka manyapuik doso ambo kamari, Pak, manga jauah nan ambo ka sisawah ko. Rancaklah ambo di Pariaman jo nyo, Pak, doso banyak pulo di sinan. Kan iyo ndak? Manga dijapuik nak kamari. Iyo. Ah, tapi baa, lai diagiah ambo maaf? Lai. Ah, sampai sudah tantu bakecek ambo jo lai nak. Ambo kan lah diagiah maaf nyo. Paretoan kito kan lah salasai. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat, ibu bapak teman saudara, seiman dan seagama. Kini kito masih di dalam posisi Syawal. Iyo kan? Masih Syawal kan? Ah, berarti sebelum Syawal itu namonyo Ramadan. Bulan pembakaran. Apo yang dibaka adalah doso. Jadi, kito dalam bulan Syawal tu, setelah Ramadan, namonyo Idul Fitri. Kito awai saketek. Laisal idu liman labisal jadid, "Fa innamal idu liman ta'atuhu tazid. Wa laisal idu liman tajammala bil libasi war rukub. Fa innamal idu liman ghufirat lahu dzunub." Tiadalah hari raya itu bagi orang yang memakai pakaian baru. Hanya sesungguhnya yang dikatakan hari raya bagi orang taatnya apabila bertambah. Abih bulan suci Ramadan, batambah taat kito kepada Allah, itu nan mandapekkan hari rayo. Kemudian, tiadalah hari raya itu bagi orang yang berhias dengan pakaian dan kendaraan. Hanya sesungguhnya yang dikatakan hari raya bagi orang yang telah diampuni dosanya. Selesai daripado Ramadan, kito dipandang oleh Allah, "Yakhrujul mu'minu min dzambihi kayaumin waladathu ummuh." Keluar orang beriman daripada dosa, bagaikan dia dilahirkan dari perut ibunya, bersih, tidak berdosa. Inilah yang mendapatkan hari raya. Jadi, dek awak nan basamo, andaikan banyak pakaian bagus, jangan bahagia. Andaikan belum ada uang untuk membeli, jangan bersedih. Tapi hari raya itu lataknya baa hati kito setelah bulan suci Ramadan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kaji kito namonyo, paelok hubungan kito dengan Allah dan paelok hubungan kito dengan manusia, insya Allah sarugo Allah manunggu kito di ari kiamat. Baa nan paelok hubungan kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lain dan tak bukan adalah, yang partamo, tolong kito caliak apo alat memandang. Karo sacaro zahiriah, itu adalah mato zahir. Tapi, kalau secaro batiniah dengan Allah, itu ado mempunyai beberapa hati. Beberapa hati. Yang partamo ado namonyo ati basirah. Lai bisa ati kito tu hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ko indak barupo, indak batampat. Ado juo atinyo ati damirah. Ati damirah ko ado tigo, Pak. Ado damirah ijtimai, ado damirah kanuni, ado damirah dini. Kalau hati damirah ijtimai, ibadahnyo karano riya, nak dipuji urang, baa nan katuju dek urang. Kalau urang lah pai, baranti baibadah, tu ati damirah ijtimai. Kemudian nan kaduo, ati damirah kanuni. Ati damirah kanuni ko baa? Ati nan suko mangharapkan pamberi. Kalau kurang pamberinyo, baranti bakarajo. Ma nan dituntuik hati damirah dini, yaitunyo ati samato-mato diwakafkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati nan ikolah yang akan diambiak manjadi hati fuadi. Ma nan ati fuadi? Ati nan lah tanang dengan Allah, yang salalu dipanggil, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa nan tanang." Itu ati fuad. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah, pulanglah kapado Tuhan, kadang rida lagi diridai. Jadi, kito kembali ka Allah tu ndak bisuak doh, kini. Bisuak tu manapeki. Dengan artian apo? innalillahkan kito dulu sabalun kito diinnalillahkan di urang banyak. Di siko mangko basobok kajinyo, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalun kamu mati, di siko lataknyo. Ko lah dapek, fadkhuli fi ibadi, maka masuklah kamu ka dalam golongan hamba-Ku. Wadkhuli jannati, dan masuklah kamu ka dalam sorga Aku. Jadi, manapeki sarugo bisuak, masuak sarugo kini. Ma nan isi sarugo? Hati nan lah dapek tanang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan kito cari, ibu bapak. Jo a mancarinyo? Yang partamo, iyo partalian dengan Allah. Makrifat nan paliang tinggi, yaitunyo adokkan diri kapado Zat Allah nan mampunyoi diri, yaitunyo sumbayang. Tu nan bawakatuan. Indak nan wakatuan, kito hadir dengan Allah. Nan diwakatukan, sumbayang. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Solat itu tiang agamo. Orang yang mendirikan solat itulah orang yang menegakkan agama. Tapi orang yang meninggalkan solat itulah orang peruntuh agama. Walaupun banyak berdoa kepada Allah, tapi kito lah digelar peruntuh agama, jangan harapkan doa itu akan diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena gelar kito peruntuh agama. Jadi, makrifat nan paliang tinggi adolah sumbayang. Yang sumbayang ko apo? Hijratun minal akwan ilal mukawin. Hijrah daripada alam kapado Zat Allah yang manjadikan alam. Tadi sabalun sumbayang, urang manyapo kito jawek, urang baco salam kito sawikan. Wakatu sumbayang lai diangkek, disapo awak di urang, Pak? Baa? Dijawab jo baru? Ndak. Mambaco salam urang, dikumbalian lo salam tu? Ndak. Pokoknyo putuihkan hubungan dengan makhluk, samato-mato hadir dengan Zat yang barnamo Allah. Itu nan sumbayang. Sumbayang ko mulai daripado rakaat sampai diri sumbayang adolah kito. Kito. Rakaat sumbayang anggoto tubuah kito. Zuhur bara? Ampek. Asar? Ampek. Ampek tambah ampek, lapan, untuk membuka pintu sorga delapan tingkat. Magrib, tiga. Isya, empat. Tiga tambah empat, tujuh, untuk manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo, satu pengampunan dosa siang, dan satu lagi pengampunan dosa malam. Nan mano rancana nan ka ditingga? Ha? Ado rancana ndak? Ndak ado doh. Zuhur bara tadi? Ampek, duo tangan, duo bahu. Ampek. Asar? Ampek, duo mato, duo talingo. Magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan iyo tigo tu nak? Isya, ampek, duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, Pak, ndak amuah ka bawah, ka bawah, barati mati. Atau tibo angok di bawah, Pak, ndak amuah jo ka ateh, ka ateh lai. Mati juo. Iyo toh? Ah, barati kalau ndak amuah sumbayang zuhur, barati indak batangan, indak babahu. Kok ndak amuah sumbayang asa, indak bamato, indak batalingo. Kok ndak mau sumbayang magarik, indak balubang iduang, indak bamuncuang. Ndak jo namo sumbayang isya, indak babatih, indak bapaho. Kok indak namo sumbayang subuah, barati angok lah abih. Kalau angok lah abih, mati. Kalau ndak ingin awak maninggaan sumbayang, buliah, tapi mati dulu. Kalau lah mati, ndak paralu sumbayang lai. Baitu bana rakaik sumbayang anggoto tubuah kito. Kok dibaco pakaro kalakuan sumbayang ado ampek. Dari dima di kalakuan sumbayang ko diambiakan daripado ampek kajadian tubuah. Manyo kalakuan sumbayang, tagak, rukuak, sujud, duduak. Ampek. Dari dima diambiakkan daripado ampek kajadian tubuah nan kasa. Ma nan ampek kajadian tubuah, api, angin, aia, tanah. Tagak kalakuan api, darah dek awak. Rukuak kalakuan angin, urek dek awak. Sujud kalakuan aia, tulang dek awak. Duduak kalakuan tanah, dagiang dan kulik dek awak. Jadi, kalakuan sumbayang tu kajadian tubuah awak. Kalau ndak namuah sumbayang, barati indak batubuah. Ha, anggoto tubuah tadi indak pulo, tubuah indak pulo. Ha, manjadi apo awak gati lai? Ha? Ah, ko, baa kareh kaji ambo, baa. Iyo, kok kareh bana, ambo kan lah minta maaf tadinyo. Eto awak kan lah sudah. Ah, jo lai tingga manyasah ajo lah. Ah, itu. Jadi, itu kalakuan. Ampek kalakuan mempunyai ampek hakikat. Ma nan ampek hakikat? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuannyo tagak, rukuak, sujud, duduak. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Banyak kalau dibaco sagalo nan ampek. Dek Allah ampek pulo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kok dek Nabi ampek pulo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sabaik nan barampek dek kito laki-laki ampek pulo, Kudus, Kidam, Kampas, Marajak. Kalau di ibu-ibu ampek pulo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Mandangai badan ampek lo ramuanyo, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Ah, kan itu. Ah, banyak sagalo nan ampek. Jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah, patalian kito dengan Allah sumbayang. Oh, ndak pandai awak sumbayang doh, Buya, Al-Fatihah jo baco. Tapi wajib baraja sumbayang, jan ditingga. Al-Fatihah ndak lo dapek doh, baco jo Bismillahirrahmanirrahim banyak-banyak. Wajib baraja sumbayang, jan ditingga. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Sami Allahu liman hamidah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tu ndak jo dapek doh, Buya. Ah, mintak jo mati lai. Kana lamo na awak iduik, Pak. Masa seorang Islam ndak pandai mambaco bismillah, rancak mati. Sabab urang nan baru lahia banyak pulo, daripado manyampik jo awak di ateh dunia. Ah, kan iyo tu, ah. Kalau seorang Islam ndak pandai baco bismillah. Uinyo sakik ndak bisa sumbayang tagak. Caliak Quran. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. buliah. Duduak pinggua sakik lo, Buya. Wa ala junubihim, berbaring. Babariang rusuak e sakik pulo. Iyo tidua jo, Pak, manilantang garik-garik jo tangan. Tangan e ndak lo amuah manggarik lai. Iyo mato jo dikijok-kijokan. Mato e ndak lo amuah mangijok lai, kito sumbayangan. Barati lah mati ko, Pak. Lah mati tu. Aja disuruah jo urang mati lai sumbayang. Awak manyumbayang aja. Baitu bana wajib sumbayang. Itu. Elok sumbayang samaso kini, sabalun kuya lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang. Di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Kalau lah tuo jo kito mulai. Itu mangkonyo dimulai kini. Jadi kalau kito mangaji, indak ado gunonyo ibadah nan lain sabalun disalamaikkan ibadah sumbayang. Perhubungan mutlak antara hamba dengan Allah, yaitunyo di dalam sumbayang. Dan siko kito marasokan makrifat yang paling tertinggi. Sabab ado istilahnyo di situ, sifat nan disambah, yang manyambah, nan dipasambahkan, dan tampek manyambah di dalam sumbayang. Kalau indak ado sumbayang, tidak ada persembahan. Jadi, di siko awak mangaji, tubuah ibaraikkan bingkai camin, diri nan kumbali ka Nur Muhammad ibaraikkan camin, bayang-bayang di dalam camin ibaraikkan sifat Allah nan nyato di diri awak. Sedangkan urang nan bacamin ibaraikkan zat Allah nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Kito ndak paralu mamandang kapado urang nan bacamin. Tapi sanyato bayang-bayang di dalam camin, pasti di sinan urang nan bacamin. Iyo apo indak? Kito ndak paralu mancaliak bantuak garam. Tapi kok lah taraso masin, barati di situ garam. Kito ndak paralu mancaliak tubuah gulo. Tapi kok taraso manih, barati situ gulo. Yo, Pak, apo nan paralu? Bantuak gulo atau manih gulo? A nan paralu di awak? Manih gulo, bantuak gulo. Sebelum kito lenyapkan zat gulo, nan manih gulo ndak taraso dalam aia doh, Pak. Contoh, ambiak aia kini masuakan gulo, jan dikacau, cubo rasoan, lah taraso manih e. Kalau ndak ingin maraso manih, lenyapkan zat gulo ko tadi. Kalau lah lanyap zat gulo, cubo rasoan aia ko, manih apo indak? Iyo manih aia ko. Batanyo ambo, Pak, aia nan manih atau gulo? Aia nan manih atau gulo? Jan kito lupoan gulo, Pak, walaupun aia taraso manih. Di dalam rahasio aia ado gulo yang tersembunyi. Gulo yang tersembunyi mampunyai sifat manih, nan manih ko gulo. Walaupun kito nan pandai, kito nan tinggi, kito nan bakudaraik, di dalam rahasio kito nan ado ko, ado rahasio Allah nan nyato di dalamnyo. Allah nan kadim, Allah nan kuaso, Allah nan iradaik, nan kito ndak ado. Tu isinyo. Jadi, guno kito mangaji ko, Pak, mantapkan tauhid, mantapkan akidah, untuk mailangkan keakuan awak ko. Kalau indak taraso ambo nan tinggi, ambo nan santiang, ambo nan pandai, kalau lah ka ambo jo latak, nan Allah nomor bara lai. Jadi, tolong keakuan ko diilangan. Kecek aia tadi, ambo nan manih, ambo nan lamak, tolong lanyapkan kesombongan aia. Nan sabana manih adolah gulo, bukan aia. Iyo apo indak? Tapi sakatiko awak dikecekan urang manih, nan aia ko jan sombong. Iyo santiang angku, iyo pandai angku, iyo hebat angku, nan angku ko jan sombong. Ba mangkonyo sombong, zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Itu nan santiang, bukan awak. Jadi, manghilangkan keakuan awak, nyatokan sifat Allah di dalam diri awak. Kalau indak, taraso awak nan hebat. Itu. Ambo kalau taraso ambo kamari, Pak, ndak talok ambo kamari doh. Sobok lacok basobok jo rimbo, alunnyo basobok kampuang ko lai. Kan itu ah. Tapi kalau garak Allah, Allah di Pariaman itu juo Allah di Sisawah. Ndak paralu doh disampaikan ka Allah di sinan, itu juo Allah di siko. Kan iyo ndak ah? Itu mako tibo di siko. Kalau indak, ndak jadi. Ah, di sikolah kito. Jadi, kok batanyo urang, baa mangko mangaji tauhid bana, baa mangaji tasawuf bana, manghilangkan keakuan awak. Kalau ndak, terjadi takabur dan sombong. Ambo nan pintar, ambo nan sabana iduik, ambo nan satiang, tolong hilangkan ambo. Marasokan aia manih ko, tolong dihilang. Iyo, angkau manih aia, iyo. Nan sabana manih lai angkau, indak, gulo. Anyo nyato manih gulo ka dakek ambo, ilang sipaik ambo barnamo amba. Awak ko mati, nyato hayat Allah namo iduik. Sainggo jo iduik Allah tu mangko iduik lo aku. Yang hakikaik iduik Allah, bukan aku. Ah, tu kaji. Jadi, kalau indak awak ko, ah, payah awak dek. Ah, payah awak dek inyo, ibu bapak. Jadi, itu caro mamahaman. Oh, manghadirkan Allah, syarat partamo apo, Pak, Bu? Cinta. Tolong cintoi Allah tu dulu. Tu syarat. Sebab, kalau lah cinto ko alah duduak, eh, Pak, caliak ambo ciek dulu. Lai panah Apak dulu jatuh cinta? Batanyo ambo ciek dulu. Ah, kan iko, Pak. Ko ndak paralu ka Allah nah kito sabuik doh, Pak. Kito-kito jo lah dulu. Samaso mudo tampuak sadang bagatah dahulu, Pak. Ah, cubo ko kama lah. Caliak, Pak, kalau urang jatuh cinta. Pik, ambo danga, Pak. Sadang makan ingat kamu, sedang berdiri ingat kamu, sedang mandi ingat kamu, sedang di WC ingat kamu. Itu karano apo? Cinta. Nampak rumah e bakecek jo inyo nampak. Iyo apo indak? Kadang-kadang awak bacamin, ah, nampak juo wajahnyo dalam camin tu. Dicaliak tunggak, inyo jo nan nampak. Kan iyo ndak? Kini batanyo ambo, lai ado urang nan awak cintoi tu dakek tunggak? Indak kan? Tapi bamako inyo nan nampak, karena baitu jo Allah. Kalau lah cinta kito dengan Allah, ma raaitu syai'an illa raaitullah ba'dahu. Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah setelah melihat sesuatu. Lanyap zahir ko dek awak, nyato wujud keberadaan Allah. Cinta. Itu caronyo. Ambo batanyo urang jatuh cinta. Dapek putuih, batua manangih. Awak inyo jo awaknyo, Buya. Baa mangko takah itu, disuok nasi indak lalu, baa tu, inyo jo nan nampak. Diminum aia indak lalu, baa tu, inyo jo nan nampak. Padahal urang tu keteknyo di rumah e. Tapi satiok mancaliak nampak sajo. Kanapo? Karano cinta. Jadi, kalau cinta tu lah duduak dalam diri dengan Allah, di situ kito bisa menghadirkan Allah di mano sajo kito barado. Tu kalau lah cinta. Alah. Jadi, dasar kito baa dulu cinta. Man ahabba syai'an aksara min zikrihi. Barang siapa cinta kepada sesuatu, sering ia menyebutnya. Kalau acok disabuik, cinta. Inyo cinta kepada Allah mambaco kalimah, ndak ado. Tu cinta palsu namonyo. Ah, ndak ado tu, ndak ado tu. Nyo kalau cinta tu acok disabuik. Pi lah doh nyanyi, kan itu, ha? Di sedang duduk, ingat kamu. Sedang makan, ingat kamu. Sedang berjalan, ingat kamu. Kemana-mana, ingat, ah, tu tando cinta. Jadi, cinta tu singkatan daripada cincin dan permata. Cincin tidak akan indah kalau tidak ada permata. Permata pun tidak akan hebat kalau tidak ditaruh di atas cincin. Kalau batamu permata dengan cincin, ah, mako rancak bantuak. Iyo, benda? Iyo. Kan itu? Itu cinta. Jadi, kapado Allah pun cinta mahabbah. Mahabbah kepada Allah. Ado dahulu di dalam lokal seorang murid. Itu murid tu paliang disayangi buya. Sayang buya ka murid. Sahinggo murid-murid nan lain jatuh iri, dengki. Baa mangko si anu nan sorang jo disayangi buya? Kironyo, Pak, Bu, dengki ko ndak sekedar di dalam lai. Alah sampai kalua nampak dek buya, bahwasonyo seluruh murid ko dengki ka dakek urang nan paling disayangi buya. Akhirnyo dikumpuakanlah seluruh murid ko dek buya. Diagiah ayam sikua sorang murid ko, diagiah pisau tajam sabuah sorang. Jadi, nan kecek buya, "Wahai anakku di lokal ini, tolong kalian pai gak satangah jam. Tolong dabiah ayam ko pi jan nampak di nan lain. Dabiah ayam ko jan nampak di nan lain." Jadi, buya, balari sadonyo, tamasuak anak nan disayangi buya ko. Ado nan sorang, Pak, masuak ka dalam WC. Nyo caliak urang nan lain ndak ado, nyo puta kapalo ayam ko, nyo dabiah, mati. Ado nan pai ka parak urang, dicaliak urang ndak nyo nampak doh, Pak, dabiah ayam ko. Sabab itu pasan buya, dabiah ayam ko jan ado nan lain nan manampak. Dabiah taruih, dabiah. Akhirnyo satangah jam, seluruh murid mambaok ayam mati ka lokal. Lah masuak di lokal, buya batanyo, "Lah badabiah ayam tu, alah? Ado ndak di antaro anak buya nan indak mandabiah ayam, tunjuak tangan." Manunjuaklah murid nan disayangi buya ko. Manunjuak tangannyo sorang. Sadang manunjuak, Pak, galak kawan salokal tu. Ah, caliak bantuak karingkangnyo. Ai, ko lo nan disayangi buya. Lah jaleh buya manuruah mandabiah ayam, anyo ayam iduik jo dibawo. Ah, kan itu, ah. Batanyolah buya ka dakek anak ko, "Nak." "Iyo." Buya batanyo, "Seluruh kawan-kawan mandabiah ayam, batua anak buya sorang ko jo indak mandabiah?" "Mangko ndak ambo dabiah, Buya, Buya tadi mangecek, 'Dabiahlah ayam ko pi jan nampak di nan lain.' Pai ambo ka kamar mandi, mamulai mandabiah, kironyo Allah hadir pulo di situ. Nampak lo dek, eh? Ambo cubo ka parak urang lah ka ambo dabiah, Allah hadir lo di situ. Pai ambo ka parak lain, mamandang lo Allah di situ. Kama ambo pai, dipandang oleh Allah. Sadangkan Buya bapasan, jan nampak di nan lain. Tu mangko ndak sampai ambo dabiah ayam ko." Langsuang dijawab dek Buya, "Wahai anakku sayang, justru karena itulah engkau aku cintai daripada kawanmu ini." Manangih sado e, Pak. Kawannyo tu di dalam lokal, "Buya, kalau baitu caro e nan murid sorang ko, kami lah ikhlas, Buya. Silakan Buya labiah sayang ka inyo daripado kami." Ah, tu isi e. Jadi nan guru ko ndak buliah diintrospeksi. Inyo di baliak urek nadi tu lah nampak dek e bak nan sabana e. Ai ko sabana e dek Buya tu. Jadi tu mangko sayang Buya ko, karano tauhidnyo ko duduak dek anak ko. Jadi dek awak nan basamo, kama awak ka pai. Samuik itam di dalam nan kalam, di ateh batu itam. Barakali garik kakinyo, barakali turun naiak napasnyo, jaleh dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah jam bara ari ko? Lah mangantuak? Ibu-ibu di balakang tu alah mangantuak? Alah. Yo, ko ado nan mangantuak, buliah lalok. Pi nan kawan jan dibao. Kok ado nan mangantuak, beko ansua-ansua jo lalok, jan mambawo kawan. Kemudian kawan ko lai ado, beko nan lalok di sampiang awak, jan digaduah. Padian se nyo lalok. Nyo sakali-kali bisiakan sajo ka talingonyo tu lambek-lambek, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyo, lambek-lambek. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian, baa mangko kito hubungkan diri kapado Allah? Karano jatah iduik kito sakalinyo, Pak. Kok gagal kito di dalam nan sakali kini, maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kok kayo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Baa caronyo kito ka mangaji? Urang bakaki duo, awak bakaki ampek. Anak ayam turun duo, mati satu, tinggal satu. Kalau babaliak ka bumi nangko bakaki ampek, badan babulu. Ndak ka mungkin awak mangaji. Nan jatah iduik sakalinyo. Itu mangko awak mamikiakan iduik ka mati. Iyo ka mati kito ko. Iyo ka mati kito, Ibu. Iyo. Patuiklah sajak tadi ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati. Kironyo iyo. Kalau batanyo urang ka mati tu warnanyo, ambo caliak ko, maaf, maaf ya. Ambo liek ko awak ado tando-tando yang nampak dek ambo. Tapi mati alun, tando-tando ka mati alah. Ndak baa ambo sabuik. Dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diresek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak nan guguah, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua. Dibawo duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah manguangok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak? Ah, tu lah ampia-ampia. Alah. Kemudian, Bu, kok lai ado nan maunjuak, taruih je lah, Bu. Ambo kan ndak ado managah maunjuak dah. Hanyo ambo manyabuikkan tando-tando ka mati. Manga lo urang panek ka ditagah maunjuak, Pak? Indak. Ndak lo doh maunjuak lah, Bu, ndak jadi masalah. Hanyo kito bapikia, Bu, 9 bulan di dalam kandungan ibu, tampeknyo sangaik sampik. Kito lahia ka bumi Allah, ndak ado panek-panek tubuah kito doh, Bu. 9 bulan di tampek nan sampik. Iko musajik lapang, duduak baru pulo baru. Panek maunjua basikatuang, panek basikatuang baselo, panek baselo maunjua pulo baliak. Kok lah acok iko tajadi di tubuah awak, bapikia jolah kito lai. Iyo toh. Ari patang mantari turun, awan ibaraik marasago, malam dak tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikambek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo kapan nan pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kiblat, di api papan nan sahalai. Badoro tanah panimbunan, tatagak meja nan duo, manjalek jiliuang itam, doa dibaco pangabih. Ko lah basobok dek awak itu. Jan datang jo ka musajik ko lai. Jan pai jo bawirik lai kalau lah tibo seperti itu. Anok jo lah awak dalam kubua tu. Itu. Jadi anak ka dipanggaan dek awak. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Ko sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo kan? Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Ko sampai ibu-ibu daulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Kadang-kadang awak iduik jo baru, Buya, lah diansua dek kawan maambiak. Kan ado lo tu, nak. Ah, kemudian awak lo lepak, namuah ibuk jo doh. Ah, bangih ibuk ko ka ambo beko. Ambo lah ambo makan nasinyo tadi, lah ambo minum aianyo tadi. Ah, kini kito lo lepak, apak-apak, ambo apak pulo. Kan samo kito, nak. Pak, ko awak lo lepak. Kadang-kadang kito, Pak, alun talaki mati lepak. Awak sakik baru. Sakik ko ndak bisa tagak batagakan, duduak baduduakan, jalan babembiang. A nan kecek urang rumah ka dakek awak, Da, iyo, kok di lua jo Uda lalok baa? Kecek awak, baa mangko basuruah Uda lalok di lua? Kok datang beko sanak famili mancaliak Uda? Kok datang kemonakan mancaliak? Datang andai tolan maliek, kok sagan nyo masuak ka dalam kamar? Jadi, kalau di lua Uda lalok, kan langsuang basobok dek inyo. Kan iyo batua tu, Pak, nah, kecek urang rumah. Iyo batua, Pak. Batua, batua, Pak, tapi awak lah topor kalua. Ah, baik, Pak. Batua, batua. Tapi kito lah tibo di lua. Maunjua tubuah di lua lalok samalam. Sore bisuak urang rumah tibo lo baliak. Da, anak awak banyak, tamunyo banyak pulo. Ambo caliak Uda tagaduah istirahat. Kok di dapua jo Uda lalok, Pak? Jadi, kecek awak supayo dakek jo kamar mandi. Kalau lah tibo tubuah ka dapua, Pak, kok ka digeser jo sakalalai ka dalam kandang ayam awak lalok, Pak. Sabab rumah yang tarakhir dapua ko. Siang abih, malam lah tibo, tubuah maunjua di dapua. Nan mato lai takatuik, tapi nan ati indak amuah lalok. A nan takana dek awak, awak nan mambuek rumah gagah, awak nan indak bisa tidua di ateh rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang andai tolan, maranggang orang banyak, sia nan indak maranggang jo awak, Pak? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggang jo awak doh, Pak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko nan ka dipakawan samaso iduik ko. Kalau hubungan dunia, abih di situnyo, Pak. Tapi kalau jo Allah, iduik karano Allah, mati karano Allah, ko nan ka dipakawan. Samo baibaraik lapiak pandan. Tahu ndak ibu-ibu dek lapiak pandan? Lapiak nan dibuek dari pandan. Lai panah ka Ulakan? Lai. Di Ulakan tu banyak lapiak pandan urang bajua. Iyo ndak? Jadi ibaraik lapiak pandan. Lapiak pandan baru dibali, talatak di ruang tamu, tampek tuanku duduak mambaco doa. Kini lapiak lah mulai lusuah, lah mulai tambuak. Dari pangka pindah ka suduik, dari suduik pindah ka ujuang, dari ujuang pindah ka dapua, Pak, aleh bawang kunik sipadeh. Alah cabiak lapiak pandan bacampakan ka balakang rumah. Daulu samaso lapiak pandan sadang rancak, paguno dek urang banyak di rumah gagah tampek tingga awak. Kini tubuah lah lusuah, lah banyak cabiak, dari rumah pindah ka dapua, dari dapua pindah ka balakang rumah. Maranggang saluruahnyo jo lapiak pandan. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak. Sia nan indak maranggang jo lapiak, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lah tacampak ka balakang rumah, nan pandan jo lapiak juo. A nan kecek pandan ka dapek lapiak. Walaupun ancua luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan bialah sakubua samo jo angkau. Ako kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duduak dengan wujud Allah, bagarak dengan garak Allah, di dalam kalimah la ilaha illallah. Aku nan ka dimantapkan. Iko kalau jodoh di ateh dunia ko, jodoh tubuah ko nyo, Pak. Iyo tu nak. Oh, manjawab lu ibu-ibu. Tapi awak lah bajanji lu dulu, Buya. Dima bajanji? Itu dakek simpang Kumani. Bilo? Samaso tampuak sadang bagatah dahulu. Awak bajanji jo Uda tu mah diagiah pantun ciek. A pantun, sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. A diagiah sapu tangan warna pink ciek. Anyo kecekkan sehidup dan semati. Bohong! Dima lo surang iduik, surang mati, tu ka dikubua lo kaduo-duonyo. Ndak ado, ibu bapak. Iyo toh, cinta yang mutlak adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi di siko. Jadi dek awak, ikolah nan ka dikaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditumpang. Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo dado pareso sia nan diri awak. Kalau lah tahu awak sia nan diri awak, insya Allah, diri itulah nan pulang kapado Allah. Jadi, sipaik nan tujuah nan nyato di awak, pulangkan kapado Allah samaso iduik ko. Pulangkan kapado Allah samaso iduik ko. Kito kini ko kumbali kapado Rasul. Tahu ko ibu bapak tigo. Tahu dek mandanga, tahu dek maliek, tahu dek marasoi. Kalau tahu jo mandanga suaro, ndak bisa diliek, ndak bisa dirasoi, didanga mangko ka tahu. Tahu dek maliek warna dindiang putiah, ndak bisa putiah ko didanga, indak bisa putiah ko dirasoi, diliek mangko ka tahu putiah. Tahu dek marasoi, contoh gulo manih, garam masin, lado padeh, jo raso mangko ka tahu, didanga padeh ndak tadanga, dicaliak padeh ndak lo nampak. Jadi, kembali kapado Allah. Kalau tahu dek mandanga, kalam Allah indak bahuruih, indak basuaro, bararti batal. Kalau tahu dek maliek, zat Allah indak barupo, indak batampan, bararti batal. Masuak nomor tigo, tahu dek marasoi. Jo raso kito ambiak dengan Allah Ta'ala. Tapi kalau raso lah abih, di sinan ndak ado nan jadi lai. Bacamin awak, kalau raso camin tu lah abih, nan awak ndak ka nampak ka dalam camin lai. Iyo apo indak? Jadi raso. Lah, ibu bapak sakalian, panah kito mancaliak daun kayu malambai-lambai? Pernah apo indak? Kalau kuaik lembai daun kayu tu, a nan takana dek awak? Ah? Angin kancang. Iyo. Nan nampak dek apak ko angin ko atau daun? Tapi baa ko apak mangecek angin samantaro angin nan nampak? Jua kito ambiak. Jo raso. Ka iyo nak? Nan nampak nan malembai-lembai daun kayunyo. Tapi nan dibaco dek awak angin kancang. Lai nampak angin tu dek awak. Tapi baa? Raso tando angin tu daun kancang, ajo itu kito maambiak. Ako paham ko? Kemudian kini kito lai ndak banyawa? Lai. Panah basobok nyawa tu jo awak? Indak, baa mangko sampai mutlak kito mangecek ka lai basobok jo ndak panah? Kama diambiak? Ka raso. Jadi, pakaro jo Allah seperti iko. Kalau ndak ado raso di dalam diri lai, di sikolah mangko ilang caro batuhan kapado Allah. Jadi, jo raso maambiaknyo. Baitu juo bermakrifat kapado Allah. Ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. Jo raso. Baitu. Jadi, ado lo kadang-kadang, Pak, pendeta urang Kristen, kalau ndak nampak dipandang mato, nyo anggap ndak ado. Cubo bayang, nyo imbau tu sadoalah mahasiswanyo, "Kua ko?" "HP." "Iko apo?" "Sal." "Iko apo?" "Aia aqua." Tando aqua ado nampak bantuak e. Tando ape ado nampak bantuak e. Tando sal ado nampak bantuak e. A sia Tuhan urang Islam? Allah, manyo. Barati kan indak nampak kecek e. Nan indak nampak tu barati indak ado. Itu kecek pendeta tu. Jadi, dek lacok na mangecek, nan kaitu, a datanglah kawan ka sinan. Ai, ko a ko kecek pendeta ko. Aia, tando aia ado nampak. Ko a ko. Ape, tando ape ado nampak. Ko apo? Sal, tando sal ado nampak. Sia Tuhan urang Islam? Allah, manyo. Ndak nampak, barati indak ado. Kecek pendeta ko. Ah, manunjuaklah urang awak. Dek buliah sato ciek pendeta. Jadi, pi awak tagak dakek pendetanyo. Jadi, wahai para mahasiswa, tolong lihat ke depan, kecek kawan ko. Ko apo ko? Aia, nampak? Nampak. Wah. Ko apo ko? HP, HP nampak? Yo. Ko apo ko? Sal, sal nampak? Ah, barati tando ado. Kini batanyo ambo. Lai nampak dek mahasiswa utak pendeta ko? Indak, barati pendeta ko indak bautak. Jadi, urang nan indak bautak ndak paralu danga kecek e. Sabab nan inyo yakini nan nampak sajo nyo. Nan indak nampak ndak inyo yakini doh. Ambo tu mah tadi indak nampak dek Tuhan awak, dek kecek ni awak indak batuhan. Kini lai nampak lo utak pendeta ko. Indak, barati pendeta ko indak bautak. Jadi urang indak bautak indak paralu didanga kecek e doh. Nan ka didanga kecek ni urang nan ado utak e. Ah, cubo bayang. Padahal lah dikaji tadi tu. Angin lai nampak dek awak? Indak, ado pun indak. Tu mah contoh baliau-baliau angin, Pak. Pun datang kaso di bawah. Tu tando angin ado. Jadi, tahu ko dek mancaliak, dek mandanga, dek marasoi. Raso ko keputusan kaji, aluih di baliak nan aluih, sejuk di baliak nan sejuk, jo raso maambiak e. Manih nan raso gulo jo raso pulo. Kalau raso ko lah dapek dalam diri, "Lau zuqtum halawatal wuslah, la araftum mararatal qati'iyah." Jika kamu telah merasakan manisnya bertemu, kamu akan kenal pahitnya berpisah. Kalau taraso manih jo Allah, iyo pahik kalau ndak jo Allah. Cubo caliak samuik. Rela tubuah e mati, Pak, di dalam teh manih, karano inyo lah marasokan manih gulo. Biakanlah ambo mati, nan pokok sabalun mati lah taraso manih gulo, daripado iduik ndak taraso manih samo sakali. Ako nan samuik. Ha, padahal samuik masuak aia kupi gulo, mati apo indak? Ka mati kan? Inyo relakan tubuahnyo mati, karano samuik ko telah pernah merasakan manisnya gula. Jadi, kalau ndak ingin awak jo Allah, ayo manih-manih tu lu dirasoan. Matian awak dulu. Mano nan ka dimatikan? Hawa pantang karandahan, napasu pantang kakurangan, sipaik ma'ani nan nyato di diri awak. Pulangkan iduik-iduik ko kapado Allah. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi, lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Ndak awak nan punyo, Allah nan punyo. Pulangan samaso iduik ko. Kalau lah pulang ka tujuah e, lah samo kito jo urang mati. Indak bahayat, indak bakudarat, indak bairadat, indak bailmu, indak basamak, indak babasar, indak bakalam, mati-mati. Tu nan ka sampai kapado Allah. Tapi kok awak jo nan punyo sipaik ko indak ka sampai-sampai. Ah, itu kaji. Nah, lah dulu. Alun juo lai. Wah, tu. Ah, jadi, mangaji, dipelok caro kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ibu bapak rahimakumullah. Kemudian, setelah kito rancakkan hubungan kito dengan Allah, mangko di sikolah kito marasokan Allah tu mambari ado kelebihan, ado kekurangan. Di situ mangko kito sesama urang Islam ko indak boleh caci maki, indak boleh bersifat kito ko iko randah, iko tinggi, iko cacek, indak boleh. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Kito ko baiak sangko sesama Islam. Samo sahadok kito. Batin kito manuju kapado Allah. Wajah kito kapado Ka'bah Al-Musarrafah, tapi nan kiblat hati kito hanyo kapado Allah. Salai kito itu, salai jiwa kito, salai nurani kito, sahinggo kito sasamo Islam ko ndak buliah saliang caci mancaci, cacek mancacek. Sabab di bawah payuang kalimah la ilaha illallah, Allah nan punyo. Oh, kini urang ko randah, mano tahu darajaiknyo diangkek dek Allah Ta'ala, awak ndak tahu. Rasio di baliak layar awak ndak tahu. Ado, Pak, urang diangkek darajaik dek Allah. Atu, ado dulu terjadi pergolakan dunia antara mencari mufti dunia. Ba, adu antara buya ulama dengan ulama. Pangka kaji kito apo tadi? Urang nan diangkek darajaik dek Allah, walaupun urang biaso. Kan ndak tahu awak? Jadi, wakatu itu menanglah ulama Mesir. Tinggal lai ulama Iran. Kecek ulama Iran, tunggu besuak dahulu. Kini ari lah malam. Mangko bubarlah seluruh ulama. Besuak ka diadukan pertandingan baliak mancari mufti dunia. Nan manang samantaro ulama Mesir, nan tingga kini ulama Iran. Jadi iyolah, besuak paginyo, duduak-duduaklah ulama Iran ko sadang bamanuang di tapi kali. Sedang duduak bamanuang, datang di situ tukang gembala kambing. "Buya, bato buruak nan manuang?" "Baa indak ka mamanuang, gubalo. Seluruh ulama gadang lah kalah. Patang dipacik dek ulama Mesir. Tingga Buya kini, tingga lai. Kok kalah kito, barati ulama Mesir lah manjadi mufti dunia." Jadi, nan kecek tukang gubalo kambiang ko, Pak, kok takuik Buya bataruang, dialah awak jo jadi Buya besuak. Ha. Nan kecek Buya ko iyo sabana ko. Iyo. Wah, adalah, dialah ambo malawan ulama Mesir tu besuak. Ah, padahal dasarnyo tukang kironyo Buya tu yakin lo, Pak. Kalau yo amuah angku besuak, angku mah doh ne deh. Jadi, tapi salang wak jubah Buya. Lakek sorban di kapalo wak, wak ndak panah doh. Ah, jadi. Alah jam 9, 10 ari, dicaliak alah ratusan ribuan ulama tibo. Mimbar babuek duo, Pak. Ciek di situ, ciek di siko. Pertandingannyo hebat, Pak. Indak bahuruf, indak basuaro, tapi barupo jo batampan. Babeda dengan Allah, Pak. Kalau Allah indak bahuruf, indak basuaro, indak barupo, indak batampan. Kalau iko, indak bahuruf, indak basuaro, tapi barupo jo batampan. Naiak ulama Mesir ka ateh mimbar. Nyo baolah pakai kebesaran. Dibawa bendera Mesir. Samantaro mimbar nan ciek ko alun ado urang naiak lai. Kiro e tibolah Buya jo tukang gubalo kambiang tadi. Tapi nan gadang sorbannyo ndak sorban Buya doh, Pak. Sorban tukang gubalo kambiang. Dicaliak e dek urang, ma Buya ko. Koa. Itam baa bantuak e ko. Iyo nyo tukang gubalo kambiang satiok ari, tantu inyo bapandai-pandai. Iko Buya kini ko, iyo. Nan Buya ko yakin lo manyuruah e. Lansuang jo Buya tu duduak dek urang banyak. Dipersilakan Buya Iran naik ka atas mimbar. Naiaklah tukang gubalo tadi. Nyo bao bendera Iran, dicaliak dek urang. Ndak panah wak basobok Buya nan takah ko bantuak e dah. Tapi inyo yakin. Iko kalau Allah Ta'ala ka manaiakkan darajaik saurang manusia. Sainggo ka mulai, suasana hening. Anu satu. Anak kecek moderator, mulai lai dek ulama Mesir. Nyo ndak ado mangecek-ngecek doh, Pak. Nyo ndak ado bauruh, indak basuaro, tapi lai barupo dan ulama Mesir dulu. Bagaimana ulama Iran? Tu tukang goblo kambiang tadi. Ha. Ulama Mesir lagi. Tibo ulama Mesir. Ka labiah kalimo tu nah, Pak. Lah, kami persilakan lagi kepada ulama Iran. Diganggang kapalo tinju e, diadok ne ka rakek. Langsuang turun ulama Mesir ko. Baa mako turun, Buya? Awak kalah. Ulama Mesir tu kalah keceknyo, Pak. Ah, kan babayo tu, ah. Kalau Tuhan nak mangkek darajat, eh. Awak kalah. Dek inyo lah turun, didakeklah ulama Mesir ko dek urang banyak. Nan Buya Iran ko tagak jo ko. "Buya, baa mako turun, Buya?" "Awak kalah." "Baa mako kalah?" "Jolong partamo tadi ambo dimintak. Allah itu Esa." Ah, tu isi e tu. Sudah tu dijawab dek ulama Iran tadi. Duo jo Muhammad. Duduak kaji. Duduak kaji. Sudah tu tibo ka dakek ambo. Ah. Sumbayang limo wakatu sahari samalam. Langsuang nyo jawab kuah. Segumpal keseluruhannya. Awak lai bawakatu jo baru mangana Tuhan, inyo takana taruih yo dek inyo. Abak awak ndak ka kalah. Awak talok dek awak mangana Allah ko limo wakatunyo, inyo segumpal keseluruhannya. Barati danyuik jantuang e ko, Allah, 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 ndak barati. Tu mako ambo turun jo lai, barati awak kalah. Barati tingkat kesupian e ko tinggi ko. Oh, takah tu. Oh, iyo kalah tu, Buya, kalau takah itu. Tu mako ambo turun. Ah, kami tanyo lo dulu ulama Iran ko. Ah, urang pai lo lah basamo mananyo ulama Iran. "Buya, ah, Buya turun dulu, kami batanyo lo. Ai, isi kaji mako sampai Buya manang." Yo nan partamo ulama Mesir ko kecek e. Diminta kambiang den sikua. Dek karano inyo Buya, awak sabuik antah ka iko. Manga sikua, duo den agiah. Tu sabana tadi. Sudah tu ditakakuannyo, tangannyo diminta limo. Sadang kambiang den anam ikuanyo. Nyo mintak limo, tantu tingga ciek lai. Amako diagiah kapalo tinju ka kambiang. Alah dimintak ciek lah diagiah, duo dimintak lo, limo ikua dia. Kiro takuik mancaliak kapalo tinju den. Ah, saigo nyo turun jo lai. Kalau dietong-etong babeda pun indak jawaban e. Tapi kok dicaliak di urang banyak, sia nan manang? Ha? Abaitu Allah Ta'ala kalau ka maangkek darajat seorang, itu mangko ndak buliah bana. Kok tadorong tinggi awak daripado urang, jan ino kapado nan randah. Kok tadorong banyak pitih awak daripado nan lain, jan ino ka dakek urang nan basaik. Sabab dunia ko bagaikan roda yang berputar, kadang-kadang di ateh, kadang-kadang di, ah, kalau ado kaji nan iko di awak, awak ndak sombong di ateh dunia. Ino awak indak kanai taupek bana, kalau mulia awak indak kanai puji bana. Biaso sajo. Itu. Aku mah contoh kalau Allah maangkek darajat. Main kambiang je nyo sikua duo ikua, naiak darajat manjadi mufti dunia nyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi kaji tadi, paelok hubungan kito dengan Allah. Kemudian terakhir, Rancakkan hubungan kito dengan manusia. Ako mah di tampek kini. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Kalau adalah perbedaan di antara kita, jangan akhiri dengan permusuhan, tapi akhirilah dengan senyuman. Jo galak kito akhiri, Pak, Bu. Ijan jo pertengkaran, ijan jo permusuhan. Iyo tu, waduh, saketek demi saketek, tolong akhiri dengan senyuman. Contoh siapo? Imam Maliki, itu guru Imam Syafi'i. Pernah basalisiah pandapek pakaro razaki. Kecek Imam Maliki, "Hai Syafi'i, razaki ko kalau lah dek awak, dek Allah ndak paralu mancari lai. Duduak jo awak di rumah tibo." "Oh, ndak bisa, Buya. Walaupun razaki dek awak, iyo mancari jo awak, mako ka dapek." "Oh, ndak bisa, Syafi'i. Kalau lah dek awak, ndak paralu mancari-mancari. Duduak sajo, dapek." "Oh, ndak bisa. Aruih dikarajoan." Ndak putuih doh, Pak, perselisihan antaro guru dengan murid. Akhirnyo Imam Syafi'i turun dari rumah. Turun dari rumah, ingin ka pulang. Kironyo tibo di jalan, nampak urang pai ka sawah. Ditolong lo dek Imam Syafi'i urang pai ka sawah. Salasai sore, Pak. Lah salasai sore, tibo urang punyo sawah. "Mam, ko gaji Imam nan sahari ko." Pas inyo manarimo pitih, bakatolah Imam Syafi'i, "Akan iyo tu ah. Sabananyo razaki ko dek Allah lah untuak ambo. Tapi kok ndak bakarajo ambo tadi, nan pitih ko ndak tatibo ka dakek ambo. Barati ambo batua, Imam Maliki salah. Ambo ndak ka pai pulang dahulu doh, sabalum ambo jaleh lo kaji ko ka Imam Maliki." Babaliak-baliak Syafi'i ka rumah Imam Maliki. Sabalum tibo Imam Syafi'i ka rumah Imam Maliki, dibali dek Imam Syafi'i anggur sakilo. Kana guno anggur ko dek inyo untuak gurunyo Imam Maliki. Inyo batangka, Pak, tapi anggur babaliannyo. Ah, ko nan ka ditiru. Tibo di situ, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" kecek Maliki. "Ambo Buya Syafi'i." "Apo juo dek angku lai tibonyo kamari baliak?" "Manjaleh kaji tadi, Buya." "Baa jalehnyo?" "Kironyo ambo batua, Buya salah." "Eh, baa lo salah ambo?" "Ah, tarimolah dulu anggur ko, Buya. Ko anggur ko sakilo ambo bali untuak Buya. Tarimolah." "Alhamdulillah. Ah, duduaklah, Syafi'i. Jadi, ah, kini tolong tarangan baa batua angkau, baa lo salah ambo," kecek Imam Maliki. "Ko Buya pitih." "Ambo tahu itu pitihnyo." "Baa caritonyo?" "Nan pitih ko, Buya, dek Allah lah razaki untuak ambo ko. Tapi kok ndak bakarajo ambo tadi manolong urang di sawah, yang pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Kan iyo bakarajo juo dulu mangko dapek razaki." Galak Imam Maliki. "Batua angkau, Syafi'i. Dek bakarajo dulu mangko dapek razaki. Tapi nan ambo duduak jo sajak tadinyo, tibo jo urang maanta anggur sakilo sabanta ko. Ko mangko nan mambawo, eh." Ah, galak lo Imam Syafi'i. Jadi Maliki galak, Syafi'i galak. Ah, buliah kito tikar pandapat, tapi tolong akhiri dengan senyuman. Jangan akhiri dengan permusuhan. Ah, cubolah bayangkan. Ah, jadi dek kito nan mandanga, ma nan batua? Batua kaduonyo, tapi caliak situasi dan kondisi. Di dalam kitab Al-Hikam Syarah Mutu Manikan Al-Hikam, Syekh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Athaillah As-Sakandari, baliau pernah berkata, makam itu terbagi dua. Yang pertama makam tajrid, yang kedua makam asbab. Ma nan makam tajrid? samato-mato datang dari Allah tanpa bausaho. Ibaratkan ula cinto manih, razaki nan mangaja. Kalau lah tibo makam kito di siko, Pak, maka betul pendapat Imam Maliki, ndak paralu bakarajo lai. Tapi ado pulo nan kaduo namonyo makam asbab. Ma nan makam asbab? Basabab mangko manjadi babiji, makonyo tumbuah kullu syai'in bisababin. Bakarajo dulu mangko dapek razaki. Kalau sadang di siko kito baru, Pak, mangko betul pendapat Imam Syafi'i. Jadi, tolong dicaliak makam kito, Pak. Ko lah jaleh makam bausaho batiru-tiru lo Imam Maliki. Kuruih galang-galang dalam paruik. Picayolah. Ndak bakarajo, Pak, awak Imam Maliki je lah. Kalau razaki ko tibo, ndak bausaho ge tibo je nyo. Jan dibuek-buek, Pak, caliak makam awak dahulu. Iyo toh? Awak lah jaleh makam asbab, bamintak-mintak lo makam tajrid. Jan dibuek-buek, kuruih galang-galang dalam paruik. Ndak ado nan ka dimakannyo. Nah, itu. Jadi, cari persamaan, lupakan perbedaan. Kemudian kato Nabi, "La yadkhulul jannata man qati'a, yakni qati'ur rahim." Tidak boleh masuk ke dalam sorga orang yang saling memutuskan, yaitunya memutuskan hubungan silaturahmi. Ndak buliah masuak sarugo doh. Ibadahnyo kuat, tahajud satiok malam, puasa sunat Senin Kamis, sumbayang duha satiok pagi, dengan dunsanak indak basapuan, taundur masuak sarugo. Batalkah pahalonyo? Indak, pahalo tetap ado. Tapi baa mangko ndak jadi masuak sarugo, saraik manatiang ka hadratullah tu bana indak ado. Suatu contoh, awak ndak pai ka Padang, Bapak Wali Nagari lah tibo, Bapak Kapala KAN lah tibo, LPL lah tibo, Pulau Jorong alah, Karang Taruna lah tibo lo, Induak Bundo Kanduang lah tibo, lah cukuik nan tibo pas ka pai, kironyo oto pambao bana nan indak ado. Lai tibo di Padang, nan ka pai tu lah cukuik, saraik pambao itu bana nan tingga. Pahalo tahajud tetap, pahalo duha tarus, pahalo Senin Kamis tetap, tapi saraik manatiangkan ka hadratullah tu bana, itu bana nan tingga. Kanapo? Memutus hubungan silaturahmi. Itu mangko Nabi mangecek, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Jadilah kamu seperti dua tangan, janganlah kamu jadi seperti dua mata. Baa mato? Mancaliak samo mancaliak, kok maakuak samo maakuak, tampek dakek, jabatan samo, jadwal bakarajo samo, tapi mato ko tidak pernah caliak mancaliak, tidak pernah tegur sapa. Iyo apo indak? Lai panah mato urang siko sakik, mato kiri, kalua mato kanan mancaliak kawannyo sakik? Lai ado? Sakik mato kanan, kalua lo mato kiri sajangka mancaliak kawannyo sakik? Lai ado? Tampeknyo berdekatan, jabatan sama, jadwal kerja sama, tapi mata ini tidak pernah tegur sapa. Jangan tiru seperti itu, kata Nabi. Tapi Nabi menyuruh, "Kun kal yadain, jadilah kamu seperti dua tangan." Baa tangan? Bersalaman dengan pejabat tinggi negara, tangan kanan. Bersalaman dengan ulama, tangan kanan. Manarimo gaji, tangan kanan. Beko basobok nan ka lapuak, nan ka busuak, mangko tangan kiri. Pernah ndak mereka ini bertengkar? Pernah ndak mereka ini ingin tukar jabatan? Ndak pernah. Tapi tangan ko memang setia. Sore tadi manarimo gaji, tangan kanan manarimo pitih. Babali jam ka pasa, tangan kanan lo nan tukang bali. Tibo giliran mamakai jam, bahagian ka tangan kiri. Ambo nak mamanggak ka doh, Pak, mampacaliakan. Kan iyo nak? Nan manarimo pitih tangan kanan, narimo gaji, mambali jam, mambayar jam, mangambil jam, tapi nan mamakai tangan kiri. Ah, kan iyo satia. Gata-gata sabalah kanan kiri tanpa diundang, garuik. Gata-gata sabalah kiri kanan tanpa dipanggia, garuik. Gata-gata kaduonyo samo, bisa samo manggaruik. Kan iyo? Saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan gata di garuik juo. Ayah maningga, induak mati, awak manangih siang jo malam. Sadang manangih kuduak tagata, walaupun manangih nan kuduak digaruik juo karajo tangan. Ko dek urang sisawah, apo namo e ko? Ampu, barati samo jo di kampuang ambo. Ampu. Iko ibaratkan pamimpin. Sabab jari tangan ko ampu ko nan paling gadang. Kan iyo ndak? Ma nan pamimpin? Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tu di dahan nan ka maimpok atau purantiang ka macucuak. Tahu di kato nan basilang, tu di bayang kato sampai, sarato iriang dengan gendiang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Akonyo, Pak. Nan iko? A namonyo? Tunjuak, karajo manunjuak tu mako banamo tunjuak. Manyo tuah. Manyo tuah. Ndak ado urang manunjuak takah iko doh, Pak. Pasti manunjuak iko. Iko nan tukang tunjuakan ko, iko ibaraikkan angku niniak mamak. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Baurek limbago mantan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Dapek basanda di batangnyo, dapek basimpul di ureknyo, gantungan cupak nan duo. Partamo cupak buatan, kaduo cupak usali. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek ka babarito. Konyo ko. Nan iko, a namo, ado urang manyabuik jari mati. Kalau di Piaman namonyo jari malang. Sabab inyo tu iko lah taambek, iko lah taambek, tatangah jari malang. Lah taambek ka ma pai. Iko ulama, inyo nan paling tinggi. Tanpa dengan ulama, urang ko ndak bisa mangaji dah. Ndak tahu urang ko dek Allah kalau ndak ulama. Waris Nabi tu bukan pejabat tinggi, tapi ulama. Kalau tanpa dengan ulama, urang ndak bisa tahu jo Allah dah. Iko, yang tahu halal dengan haram sarato sah dengan batal. Suluah bendang adat limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab nan tagak rintang jo pituah, bacahayo sajak dari dunia, bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Konyo ko. Nan iko, jari manih ko nan urang kayo. Sabab satiok mambali cincin, jari manih dulu. Iyo apo indak? Ado ibu-ibu mambali cincin untuak ampu. Pasti untuak jari. Kok sampai kito manjadi urang kayo rancak, Pak. Tapi tolong kayo tu sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang. Tasabuik babuluik manih, tapakai baso jo basi, sarato iriang dengan gendiang banamo adaik sopan santun. Tapi ado lo kayo ko indak buliah ditiru, Pak. Pitih banyak saku bajaik, nan dak capek kareta bairi, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kok ka di musajik jo lalok, kana ampek lah urang rumah. Rancaklah sorang tapi diunyian. Akan itu ah. Anak niko, kalingkiang ko nan paling ketek, ibu-ibu, perempuan nan ketek ko. Ba mako tamanuang dek ketek bana. Iyo memang iko nan tingga lai. Nan ampek ko lah sudah. Iko tingga lai. Supayo dapek ibu-ibu, mako mah ibu-ibu ko nan ketek ko. Tapi walaupun kecil bukan main. Balasi kalingkiang jo ampu, ma nan manang? Ha? manang. Berapa hebat jabatan seorang manusia, berapapun tinggi pangkatnya, jangan coba-coba main dengan kelingking. Ha, putuih dibueknyo. Memang iyo, Julius Kaisar tunduk kepada Cleopatra. Siapa Cleopatra? Perempuan. Napoleon singa daratan Eropa, the Lion of Europe. Luas kekuasaannya, hebat tenteranya, bertekuk lutut di bawah kaki Margaret Josephine. Kalingkiang. Ah, siapa yang dorong-dorong Nabi Adam memakan buah khuldi? Siti Hawa. Digoda Nabi Adam dek setan Ubilih, lai tagoda? Indak. Dicubo dek Siti Hawa. Tagoda. A ma nan santiang Siti Hawa daripado Ubilih? Di kalau goda-manggoda di ateh Ubilih main, Pak. Pi maaf, Bu, Siti Hawa. Ibu jan bangih ka ambo. Wak carito-carito Siti Hawa tadi nyo, Bu. Ha, ini ndak. Ha, itu. Apobilo bakumpua nan limo ko, insya Allah, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak ka janiah. Kusuik nasi di dalam piriang, cubo bakumpua nan limo ko. Barasiah apo indak? Cubo pamimpin ciek jo lai, amuah abih nasi ko. Atau niniak mamak jo bilo ka kanyang awak takah ko makan, kan iyo? Ah, di sikolah nan ka ditiru, la falaha illa bil quwwah, wa la quwwata illa bittihadah, ittahidu. Tidak bisa dicapai satu kemenangan tanpa dengan kekuatan. Kekuatan tidak akan bisa terwujud tanpa dengan kebersatuan. Ittahidu, bersatulah kamu, kata Rasulullah. Dengan artian apo? Ad-dinu nasihah. Agamo itu nasihat. Nasihat. Namuah kito danga mandangaan. Itu nan agamo. Tapi kalau ka indak baa? Jari banamo jari kalingkiang, talatak dakek jari manih. Baa pangana indak ka taeliang, lah jaleh paiknyo kecekan manih. Jari banamo jari manih, talatak dakek jari malang, lah jaleh paiknyo kecekan manih, itu tandonyo akanyo lah kurang. Jari banamo jari malang, talatak dakek jari tunjuak, kalau lah sampai aka lah kurang, itu namonyo indak makan pitunjuak. Jari banamo jari tunjuak, talatak dakek jari ampu. Kalau iduik indak makan pitunjuak, bisuak mati manjadi hantu. Ndak salamaik mati. Kalau ndak makan pitunjuak, atau tu mati. Jadi, alhamdulillah, elokkan hubungan dengan Allah, salamaikkan hubungan dengan manusia. Insya Allah, ibu bapak yang cita-citakan surga Allah lah manunggu kito nanti di hari kiamat. Iyo toh? Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah dek ambo nan batanam. Nan elok bao pulang, nan buruak tolong dicampakan. Kemudian ibu bapak, di dalam kito maadokkan diri kapado Allah, kiblat dado jo wajah awak Ka'bah Musyarrafah, hati awak hanyo kapado Allah. Iyo tu, iko dicaliak banyak di siko ibu bapak, ambo caliak ado lo ko saketek babandua ya. Iko ado pulo nampaknyo dari dahulunyo tentang sejarah baa mangko seperti iko. Iyo toh? Kemudian, dengan terjadi berbagai macam bencana, banyak lo manusia kini ko berbagai macam tata cara. Nan iko kamari, nan iko kamari, ado keraguan dalam beribadah. Iyo seperti itu, tapi tibo kito mancaliak Al-Quran. Di dalam Al-Quran, yaitunya, "Fawallu wajhaka syatara Masjidil Haram." Palingkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Jadi, ibu bapak, ijan kito mangko kasah kecek awak tentang Masjidil Haram, bukan itu, tapi ke arah. Lah maarah kito, insya Allah duduak. Tapi tolong batuan kiblat hati awak. Ma nan kiblat hati awak, yaitunyo Allah, tu dibatuan. Alah, jadi cari persamaan, lupakan perbedaan, jan jadi pagaduahan. Itu disampaikan kapado kito. Sebab di mano-mano dicaliak, dengan fenomena alam ko, bumi ko keceknyo lah banyak baputa-puta. Tajadi gampo ciek lai baputa. Jadi kasudahannyo gampo gadang ka arah matoari iduik lai kasudahannyo. Sabab kan ari gampo jo. Itu. Jadi nan awak ibu bapak sekalian, jan manjadi permasalahan fenomena seperti itu. Itu nan mambuek bukan awak, tapi Allah Ta'ala. Iyo toh? Lebih tahulah Allah rasio di baliak layar tu daripado awak. Tapi tolong awak satu-satu dalam beribadah. Itu nan jaleh hati awak, tolong hadirkan kapado Allah. Iyo toh? Itu. Kemudian, ambo sakali ko kamari baru, Pak. Saya iduang di Tampuangok sajak pusek mulai bakarek. Sakali ko mancaliak warna kito nan takah ko bantuak e baru. Tapi ambo caliak, alhamdulillah, warna hamba Allah. Warna hamba Allah. Warna hamba Allah. Jadi, kalau hamba Allah ko, insya Allah, wujuiknyo satu di bawah la ilaha illallah. Jadi, ambo namo Muhammad Jali Sadana. Kalau gala di surau Tuanku Sinaro Mangkuto, kalau di akademik sarjana hukum Islam, pendiri dan pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah, Lubuk Alung, Pariaman. Alhamdulillah, Pak, murid kito lah banyak. Anyo nan dari sisawah nan alun ado. Mudah-mudahan kesempatan ko masih ado. Ado kiro-kiro sebulan lebih lai masa pendaftaran. Ko lai ado anak cucu kito, kito yakinkan untuak kami didik manjadi ulama di pesantren, serahkanlah ka Nurul Yakin Sadaniyah ka Lubuk Alung dengan kami. Tapi nan tuo-tuo iyo ndak ditarimo doh. Nyo kalau kayo nan ketek-ketek. Itu imbauan dari kami. Iyo toh? Jadi itulah kaji dahulu, ibu bapak. Karano ari baputa juo dan kami pun insya Allah babaliak-baliak. Karano besok pagi ambo ado acara. Jadi indak ado sorang jo nan ka manahan ambo beko doh. Tu mangko ambo sabuik dahulu. Iyo toh? Tu. Ado ndak nan ka ditanyo lai, batanyo nah lah, sajang ambo di siko. Nanti kalau ambo lah pulang beko, ndak bisa ambo manjawab lai. Kalau namo ambo lah ambo sabuikan. Pesantren di Lubuk Alung, Pariaman. Alhamdulillah, arah dari siko banyak juo nan tibo di sinan. Kapatang ko tigo parawisata dari Muaro Sijunjung, itu pai berbaiat di situ. Ado lo dari, namonyo Tanjuang Ampalu, ya. Itu abih lebih kurang 300-an. Tibo di sinan. Jadi, alhamdulillah, kito tetap manarimo. Tapi yo apo adonyo sajo. Tu di Lubuk Alung. Kalau ndak ado nan ka ditanyoan, itulah kaji ambo dulu. Sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.